Ntawm no peb noj tshoob peb ib tug ntxhais na, peb poj tseg yawm ua cia na, peb txhim coj no na, peb sawv daws tswm seeb na. Peb tab tom qua ntxhais rau lawv vaj tsab xeem Vwj na. Cas nej rub cawv xwb los? Kuv tseem thaij duab no yog ntsis rub zaj los. Peb tswm seeb na, tiag tiag mas neb rub kiag zaj tag neb mam ua los mas muaj raws twg dua. Ua no ces neb tsis muaj qhov hawj na. Peb tswm seeb na rau qhov kev cai ces ib txhia ces lawv muab rub zaj tag rau mam li haus zeeg cawv los tab sis lawv tias neeg coob thiab ces ib tsam ua ntawd theem sij hawm thiab no. Tom qab haus zeeg cawv no ua ntej los ces ob tug me koob mam li hais zaj tuaj mus no na, peb tswm seeb na. Rub kiag zaj no. Poj ua tseg yawm ua cia, poj kab yawm kev. Cov txiv tau cov tib sawv daws, wb ces tsis yog tshav ntuj ziab laus xwb. Wb hais txog twg los ho yog tsis xaus thiab hais, ho tsis rau qhov twg los nej cov niam txiv nej ho zam ob txim thiab. Ub, ntev tau hais tshoob tshee nkawd. Zoo li, zoo li, kwv tij luag, zoo li kuv niam xyuv txiv xav mus pw tshoob los, tau mus tau tsis poob. Ces kuv niam kuv txiv yim mo xav mus pw koj los lub ob nrag room rau mus tau tsis los, zoo li kuv niam kuv txiv nws li tso xov qees ntawd rau lawm, mas yawm suav txawm txeeg kuv kws txawm ces muaj tus laus qaib plaub txim rau lawm tom qaib plaub qwv zos mus luag npab ntawd nto rau lawm yeej pob teem mus nruab nrab, pab yeej pob li mus pab luag hnub li tsawv li hmo rub li tsuav rub tsawv tsuav cia. Kab tib nyob, kab yam tawv tes ntsuav, tsuas hnub ntau ob li ntawd yim hmo ntau li ntawd, ntau ntawd nws tau niam tau ntau ntawd nws tau niam tau yim yeeb. txog roob pem toom siab, ntov li ntawd tus ntoo nrees vau nyuj, ib sim nqos tsis vau ob tog tsev, tuaj qawv tuaj lawm nruab daim, ob ntxwv sim ntawd tau lawm lub rooj tag rooj rau li tawv li, ploj yuav zoo li kuv niam kuv txiv, hnub xav mus pw tshoo los lub rooj tag rooj rau mus tau tsis poob, ob yim mo xav mus pw koj los lub rooj tag rooj, ob nrau mus tau tsis los, kuv niam kuv txiv nws li yuav tso xov lawm rau lawm, yawm txheej tub kwv txawm ces koj tus txhaum qe plaub rau lawm qe plaub, wb zog mus yuav npaj, ntsawg nto rau lawm yeej pob tes mus nruab nrog, yeej paub li mus zog nto, xyuas hnub rub lwm li rawv yim, mo rub lwm li rub, rub rawv rub ces kab tib tsis nyob, kab yog lawv tag ntsuav, ntau li rawv yim, mo ib sim qawv, ob tog tsev, ob tuag plawv lawm nruab nrab, ntxwv sim ntawd tau lawm lub rooj, ob nrag rooj rau tawv li ntawd, rooj li rooj nrag tsis muaj ceg, ntshe rooj nrag sawv tsis ntshe, kuv niam kuv txiv nws li txawm txi kuv txawm tiav, tiav li zog tau lawm pom mab yawm, tsuav txawm txeeg tub kwv txawm ces, ntxwv sim ntawd tau lawm rooj nrag, plaub tus ces rooj nrag li sawv ntshe, rooj li rooj nrog, ob tsis caug rau sawv tsis tau, rooj li kuv niam kuv txiv nws txawm txi kuv txawm tiav, tiav li zog tau lawm, tsuav txawm txeeg tub kwv txawm ces, ntxwv sim ntawd tau lawm rooj nrog, plaub tus caug rau li sawv tau, rooj li qab hauv ces txais zeeg ib sim uas yog hauv rooj tiag, cuj qaum li ntsoov los tsis kuv niam kuv txiv nws 48 mus qhov tsua yog zoo li qaum rooj ces txais zeeg ib sim nqo hauv rooj tiag, yuav cuj qaum li ntsoov los tsis kuv niam kuv txiv nws 48 mus paj no no yuav pum ywg kwv siv lus. Yog lawm ntag lauj, zaj no ntob nkaus sawv daws pob kub lawm ntag lauj. Poj ua tseg ces ua cia peb rawv ntsaws li liaj lw txoj kab no lauj. Liaj Lwm rhwv mus txog Amelikas me kev kiag lawm ntag lauj. Peb mloog tau kiag lawm lauj. Hmoob es kuv txiv mus thoob nyob lawm tas hauv zoo li cas. Tus dej a sawv sib npog ntug, pog li kuv txiv tus npog tus dawb zoo, zoo li cas kuv niam kuv txiv nws nrog muaj txiv npog tuaj li tib tsob los, yog nej tsis txom nyem tsis tshoob, yus zoo li cas kuv niam kuv txiv nws cas kuv niam zoo Hmoob, kuv niam nws thoob nyob pab tias kuv txiv nws zoo Hmoob, kuv txiv nws thoob nyob lawm tas hauv ces zoo li tus dej a sawv sib npog ntug, pog li kuv txiv tus npog tus dawb zoo. Kuv niam kuv txiv nws nrog muaj txiv npog tuaj li tib tsob los, yog nej tsis txom nyem tsis tshoob, yawg pw tsis npog zoo li cas yog li Kuv txiv nws cov kuv ces xav nyiav khaws nrhiav, tab sis qab tas ib nkaus Tso suav txawm txeeg, suav txawm txeeg, tso ncig li yeeb, muab tus sab tsis tes sab tso tes, zab peb des cas tib tsis nyob, cas los na. Kuv niam txiv tuaj mus ces tau daim cav niam teb tso es cas los tod tus poob cawv, tus poob cawv li sib laim tus ntiv tes, kuv niam kuv txiv li muab tus cawv coj los rau las yog wb cov kuv txiv sev yog tus yug zoo li kuv niam kuv txiv nws xav mus kwv txoov tus poob xav tau ces tus poob cawv tau tsis tau kuv niam kuv txiv nws cov tso xov tas lawm tso xov txawm txawm, xov txawm txawm li ntsis li yeej tuaj txog muab tus sab tsis tes sab tso sab pem tes zaj ntxhab os cas tib tsis nyo tes cas txhob nrog pab tes txej kuv niam txiv mus cov mus ces tau li cas niam tib tso los tod tus poob cawv ces tus poob cawv sib laim los npaj tes tib tso muab los rau los sis yog wb cov los txiv nyab no tib yuav. Yog kiag ntag lauj. Zaj sam tsum no los kuj yog ntob peb poj koob kawg nkaus ntag na. Haum kiag ntag lauj. Neb niam cawv lauj. Zeeg cawv sam tsum yom. Haus na.